Nang·ni voter ID-o nang·ni bimingni spelling correct ong·ama? Aro nang·ni achiani bilsi sal jekon birth date ine agana tik ong·ama? Ma nang·ni ma·a-pa aro nang·ni photo ong·jaha? Iarangko tik ka·na nangenga ong·ode ia video-ko nie ma·sirabo. Hai video-ko a·bachengnaha. First-gipa ia voter helpline-ko download ka·e ra·na nanggen nang·ni Play Store-niko. Anga iako bikdike iako install ka·atna. Ia install ong·man·aha, da·o iako open ka·atengaha. Iako open ka·bo. Ianike open ka·jamano nike nakatgen. Iako I agree dakabo ka·mao. Dakeming next dakateboha, next dakata ja·mano skip login ka·atbo, login ka·naba nangjawa. Un ja·mano ia jakasijini pa ka·machi ge·gittam dake dakgipa line dongako sikdepabo nang·ni voter ID-ko correction ka·na ong·ode. Correction of entries form 8 iako click ka·bo. Un ja·manode continue dakateboha. First-gipao nang·ni state-ko on·bo, na·a badia state-o dongenga. Uni ja·mano gnigipao nang·ni district-ko on·boha, badia district-o na·a dongenga. Dakeming gittamgipao nang·ni constituency-ko on·bone. Inon first-gipa state-ko na·a select ka·ode nakataigenok. Kosako dake gapata ja·mano ka·machi na·a scroll ka·angteboha. First-gipao nang·ni bimingko gapabo, second-gipao nangjawan automatic nakataigen, gittamgipao nang·ni surname-ko gapabo. Dakeming aro brigipaoba nangjawa. Uchi part number of electoral roll iako na·a gapatbo nang·ni electoral number baita iako ma·sijaenga ong·ode ua gitchakgipa button-o click ka·eming nang·ni number-ko search ka·na man·gen, na·a scan ka·emingba ka·na man·gen, aro nang·ni details-ko on·emingba nang·ni part number-ko ma·sina man·gen. Aro na·a uako nang·ni voter ID-ni number-ko on·emingba search ka·eming ka·na man·gen. Uan aro serial number-ba automatic iano search ka·ataode man·aigenok. Uchi nang·ni email-ko gapabo, aro email-ko gapata ja·mano phone number-ko gapabo iano, aro iano nang·ni voter ID dongahode, nang·ni voter ID number-ko iano gapatbo. Ian dake gapata ja·mano ka·mao sea donggiparang donga, ge·gittam dakgipa option. First-gipako click ka·na nanga. Uan uno seenga, "My entry appearing in the electoral roll is not correct and it should be corrected." Correct ka·na nanga ingipao iara ong·engamo. Unigimin ia first-gipako click ka·bo. Second-gipa, gittamgipakode avoid ka·bo. Avoid ka·bo, first-gipako click ka·eming, iangaibo continue next dakangaibojok. Ia next-ko click ka·ata ja·mano ia form 8 nakataha. Iano maiko maiko aganenga, nang·ni biming, voter ID aro nang·ni voter ID-ni number, date of birth, age, nang·ni bilsi aro nang·ni relative ba nang·ni relative-ni biming iarangko change ka·na man·gen. Indimingba changsano ge·gittam ka·esan change ka·na man·aigen, nang·ni bimingko change ka·na ong·ode tick mark ka·bo, nang·ni photograph-ko change ka·na ong·ode tick mark ka·bo, je jeko nanga uakon tick mark ka·na nangamo. Indimingba minggittamsan man·aigen first-o. Nang·ni change ka·na nangarariko tick mark ka·bo. Anga iano minggittam tick mark ka·aha. Biming, date of birth, aro relative-ni biming uako correction ka·na gita anga tick mark ka·aha. Un ja·mano na·a iako next dakateboha. Da·ode iano nang·ni ong·arariko type ka·boha, nang·ni biming ong·china, nang·ni date of birth ong·china, ong·ararikosa ianode on·na nanggenokne, ong·gijakode on·abeha, name niroke on·na nanggenok. Anga an·tangni change ka·na nangararikode gapatman·aha. Gapata ja·mano da·ode mai dakna nanggenok, nang·ni proof-na gita, nang·ni biming change ka·enga ong·ode, na·a bimingko change ka·enga ong·ode, nang·ni proof-na gita na·a submit ka·na nanggen, bisongna document submit ka·na nanggen, je documents-on nang·ni biming spelling correct ong·a uako on·na nanggen. Unbaksana nang·ni bilsiko change ka·enga ong·ode, nang·ni bilsinaba documents bisong on·na nanga. Ia documents-rangara mai mai accept ka·ana. Birth certificate accept ka·gen, mark sheet, nang·ni class 10, class 8-rangni ong·gen, aro passport donga ong·ode passport-ba ong·aigen, PAN card ong·ode PAN card-ba ong·aigen, driving license donga ong·ode driving license-ba ong·aigen, uchi Aadhaar card donga ong·ode Aadhaar card-ba ong·aigen. Ia gimikoni mingsako on·atode ong·aigen. Documents-rangko submit ka·man·aha anga, da·ode next dakateboha. Da·ode kosako tick mark ka·na gita on·enga, tick mark ka·na skang name dake poraie ra·bo. Nang·ni duplicate documents dakarangko na·a mangmangsalaba submit ka·na nangja, ong·a documents-rangkosa submit ka·bo. Maiba ka·e na·a duplicate dakgipa documents-rangko submit ka·ode punishable donga ine aganenga, name poraie ra·emingsa na·a tick mark ka·bo. Uni ja·mano, tick mark ka·a ja·mano nang·ni place, nang·ni jaga, nang·ni songni bimingko iano gapatbo, gapata ja·mano done dakateboha. Done daka ja·mano nang·na preview ka·na sokbagen. Ia ge·sa list, jekon na·a type ka·aha, jekon on·aha, uarang sokbagen. Na·a name dake ianoba simsake nitebo, jerangkosan on·aha na·a, jerangkosan type ka·aha. Un ja·manosa confirm ka·eming na·a submit ka·na nanggen. Na·a name dake iano nimingsa ka·na nanggene, ka·bo. Ka·ja ong·a ong·ode uan mistake ong·tiaigen. Name dake niming confirm ka·ateboha. Confirm ka·a ja·mano nang·na reference ID sokbagen, ua reference ID-ko na·a save ka·e donbo, screenshot ka·e save ka·e donbo, ba uko na·a copy ka·e donbo, ua reference ID-ko, ua reference ID gita na·a nang·ni voter ID-ni status-ko check ka·na man·gen, accept ong·ama ong·jama. Da·ode nang·ni status-ko maidake check ka·na nanggen na, na·a iako check ka·na gita explore-chi re·angbo. Re·anga ja·mano status of application nikenggen, iako click ka·bo. Click ka·a ja·mano nang·ni reference ID jean nang·na sokbachim uako copy ka·bo, copy ka·a ja·mano iako paste ka·ateboha. Paste ka·eming track status dakateboha, ianon nikaigenok ia angni submit ka·gipa ong·aha. Aro iako na·a nikna man·gen, accept ong·ama ong·ja last-o. Ia video-ko nie ma·sie ra·aha ine ka·donga anga. Na·a download ka·e jakkalna skode description-o anga link-ko on·atgen, re·ange download ka·e correction ka·bo. Mitela.